olema selle lainega siis kaasa taas võitja ka pead vaatajad rahvas. Ma ei näe teie koostööd, kas me unustasime selle ära. Võitja läheb finishile. Kodune võitja, maailmakuulus Thomas Lähel-Henriger. And everybody, let's get ready. Here's the man from Estonia. In second place, this is Kirill Katsugaro. Kirill Katsugaro, teeme Kirillile kasema lainet ja Kirill on võtmas TriStar Estonia 2012 võistluse teist kohta, on parandamas oma kohta ja vaid üks mees, kõige kange, Thomas Henrige temas ette jäi ja sellisel moel Kirill on tulemas tegemas oma selle hooaja parimat võistlust. And we've got number 165, we've got Reinhard Lukis in third place! Aga ergutame ka meie lõunanaabrid, Rinat Slutskis on täna suurepärase võistluse leidnud rahvas. Ergutame Rinatsid ka, lõõme temaga patsi, lõunanaaber lätlane, Rinat Slutskis suurepärast võistlust tegemas on, palju õnne! Thomas Helmreigel, Kirill Katsugaro, Rinat Slutskis. Yes, ladies and gentlemen, what a fantastic race here in the men's pro race today. In the first place, the defending champion, Thomas Henrige.